Мин беркемне дә аңламаным. Туган телебезне дә өйрәнеп бетмәйбез. Улар белән тиз уртак тел тапкайным. Сәлам барыгызга ла. Эфирдә бүген башҡорт һөйләй. Бөгөн беҙ Марина менән яҡындан танышып үтәбеҙ. Марина, сәлам. Диана, сәлам. Сәлам Өфөнән. Сәлам Лондондан. Марина, беҙҙең мәңгелек һорау. Башҡорт теле һинең өсөн нимәне аңлата? Иң беренсенән сәлам бөтәгеҙгә лә. Минең дә башҡорт теле, ул да минең туган телем тип әйтәһем килә. Минең телем башҡорт телендә асылмаһа да, урыс телендә асылды. Мин ике телендә һөйләшеп үҫкәнмен. Минең әсәйем башҡорт һәм минең атайым урыс, һәм дә йыш ҡына бәләкәй сағымда башҡорт ауылында ҡайтҡайныҡ. Унда минең нәнәйем белән һәм ҡартатайым башҡортса һөйләшкәйнем, дуҫтарым белән, ағайым, апайҙарым ул хәҙер ҙә йәшәйҙәр был ауылда. Миәкәй районында Тәмән Таймас тип аталған ауыл. Һәм дә шуға башҡорт теле ул минең бала сағымдың иҫтәлектәр. Мин һаман да менә иҫләйем, нисек беҙ менә минең ағайым һәм минең ҡартатайым көтөү көткән ваҡытында нисек мин әсәйем белән аларға ашарға китерҙек, нисек беҙ менә урамда уйнағайныҡ дуҫтарым белән, һәм дә нисек минең ҡартатайым мине унға тиклем һанарға өйрәтте. Менә шул менә минең башҡорт теле, ул минең бала сағымдың бер матур бер иҫтәлеге. Шулай. Марина, матур итеп үҙеңдең бала сағың тураһында һөйләп бирҙең. Менә мин дә шулай уҡ төшөп киттем үҙемдең бала саҡтарыма. Бик йөрәккә йылы булып китте, рәхәт булып китте. Ҡартатайымды, өләсәйемде иҫкә төшөрҙөм. Уларҙың аттары бар ине. Шулай итеп, беҙҙең тыңлаусыларыбыҙ да шулай итеп үҙҙәренең бала саҡтарын иҫкә төшөрөп алғандыр тип ышанабыҙ. Рәхмәт һиңә шуның өсөн. Һәм дә беҙҙең киләһе һорау, Марина, бына үткән эфирҙа бит инде Физалия үҙенең интеграция тураһында һөйләп киткәйне. Һәм дә һинең турала белешкебеҙ килә. Һиндә нисек интеграция үтте? Әллә хәҙер дә дауам итәме? Мин Англияға 2013 йылда декабрь айында күскәйнем. Бында хәҙер 8 йыл була йәшәгәнемә. Һәм интеграция ул еңелерәк үтте. Сөнки мин бында тормош иптәшемә күскәйнем. Минең эшем дә бар ине, һәм дә бөтәһе дә әҙер булғайны. Миңә фатир эҙләргә кәрәк булмағайны, нисек счет түләргә белергә кәрәкмәй, өйрәнергә кәрәкмәй, һәм дә иң мөһиме, менә эште эҙләргә кәрәкмәй бында. Һәм дә инглиз телен мин беләм тип уйлағайнмын да, бында килгәс әҙерәк ҡыҙыҡ ҡына тарихлар булды, әммә инглиз телен белем белән күстем, һәм дә ул миңә бигерәк тә еңелерәк булды тип әйтәм килә. Һәм дә менә эшемдә бер команда булғайны, унда йәштәр һәм дә төрлө сит илдәрендә килгән кеше, улар белән тиҙ уртаҡ тел тапҡайным. Әммә бында төрлө проблемалар да булғайны бит инде. Улар ябай тормошта да булырға мөмкинлеге бар. Һәм дә сит илдәрендә торғас та был проблемалар ул менә яҡын кеше эргәһендә булғас, улар еңелерәк итеп үтә. Эйе, Марина, мин был һүҙҙәргә ҡушылам. Ысынлап та шулай, сит илгә берүҙең килеү менән йәки сит илгә берәйһе тормош иптәшең менән, мәҫәлән, килеү араһында айырма ныҡ ҙур. Берүҙең килгәндә үҙең генә бөтә проблемаларыңды хәл итергә тура килә бит инде. Былай таяныр кешең бар. Эйе. Марина, һиңә тағын бер һорау мине ҡыҙыҡһындыра. Һин Англияға килгәндә инглиз телен белеп килдем тиһең. Ниндәй кимәлдә ине һинең инглиз телен белемең? Менә мин бында килгәс, минең кимәлем һәйбәт булғайны тип әйткем килә. Сөнки мин сит илдәрҙән кешеләр белән уже эшләгәйнем. Мин Северда эшләгәс, минең үҙемнең начальнигым Индиядан килгән, һәм дә уның белән инглизса һөйләшергә дә, эшләргә тура килде бит инде. Һәм бында ҡайтҡас, мин уже һөйләшә белгәйнем, әммә мин бер кемне дә аңламаным. Ул менә инглиз телен акценттары, бында британский акцент, уның аңлауы с непривычки, белмәйем нисек Өйрәнмәгәндән? Өйрәнмәгәндән уларны бигерәк ауыр аңлауы, һәм дә миңә бер 2-3 аҙна кәрәк булғайны уларны менә башларға аңларға. Һәм дә хәҙер дә иҫемә, нисек беҙ супермаркетҡа барғайныҡ, һәм дә бер апай, менә кассада ултырған апай,
мине һорай, һеҙгә менә пакет кәрәкме? Мин аптырап ҡарап ултырам, көсөк күҙләрем белән тормош иптәшемә ҡарайым, ул миңә шул уҡ һүҙләрне инглизсә уның акцент белән әйтә, мин аны аңлайым. Бер апайны бер һүҙен аңламайным. Һәм дә миңә шуға күрә 2-3 аҙна кәрәк булғайны, менә шул акцентҡа, нисек әле, привыкнуть, Өйрәнеп китеүе. шул акцентҡа өйрәнеп китергә, шулай менә инглиз телем әйбәт кенә кимәлдә булды инде. Марина, һин Англияла йәшәгән шул инглиз телен өйрәнеп барғанһың бит инде, уныһы аңлашыла. Әммә ләкин һин беҙҙе бик ныҡ һоҡландырҙың бит инде, һин инглиз телен генә түгел, шулай уҡ немец, испан һәм француз телдәрен өйрәнеп ятаһың икән. Англияла йәшәп тигәндә, нимәгә кәрәк булды әле ул һиңә ундай төрлө телдәр һәм ниндәй маҡсат менән һин уларҙы өйрәнәһең? Иң беренсенән, инглиз телендән һуң мин француз телен уҡып алдым инде. Уҡып алдым, әйтәм, беҙ бер ҡасан да сит телдәрен, үҙебеҙҙең дә, туған телебеҙҙе дә өйрәнеү бөтмәйбеҙ. Әммә француз теле ул минең тормош иптәшем ул Франциядан килә, һәм дә уның ғаиләһе инглизсә һөйләшмәйеләр, һәм дә улар белән француз телендә аралашҡым килде. Шунан һуң 2015 йылда минең менә күп кенә ваҡытым булды, һәм шуға күрә бында француз теленә уҡый башланым. Һәм дә немец телен 2019 йылда өйрәнеп башлағайным. Миңә немец теле гел дә оҡшағайны. Уның фонетикаһы, һәм дә минең менә был хыял булды инде немец телендә һөйләшергә. Һәм испан теле, минең 2 иштәштәрем Испаниядан киләләр, һәм дә был телләр миңә оҡшай. Һәм нигә мин был телдәрҙе өйрәнәм? Ул минең хобби, һәм был телдәр миңә төрлө сит илдәрендән кешеләр белән аралашырға мөмкинселек бирә. Мгм. Һәм ғинуар айындан мин башҡорт телен яңынан өйрәнәм. Эйе, быға тиклем әйтеп үткәйнең бит инде, Марина, һин бына Дианала дәрес алып йөрөйһөң башҡорт теленән. Ҡыйынмы киренән өйрәнеүе? Һин бала сағыңда башҡорт телен белгәнһең, әммә онотҡанһың. Һиңә киренән нулдән башлап өйрәнергә тура килде. Нисек һинең тәьҫораттарың? Бигерәк ҡыҙыҡ һорау. Башҡорт телен яңынан өйрәнеүе ул еңелерәк тә, ауырыраҡ та. Нисек еңелерәк? Һин әйткәнһең бит инде, мин бәләкәй сағымда башҡорт телендә һөйләшкәнмен. Күп нимәне онотһам да, минең менә әҙерәк шул башҡорт телендә белем ҡалды. Ҡайһы бер һүҙләре еңелерәк килеп сыға. Кешенең әҙерәк кенә белеһе башында ҡалһа, прогрессы ул тиҙерәк була. Һәм дә миңә яңынан ябай ғына грамматикаһын өйрәнергә кәрәкмәй. Мин хаталарны эшләһәм дә, менә минең нисек ҡылымдарҙы үҙгәртергә, нисек ялғауҙар төҙөлә, мин хаталарны эшләһәм дә, мине кеше аңлай. Һәм күп кенә башҡортса һөйләшкәс, башҡортса уҡығас, был хаталар улар яйлап ҡына әҙәйә. Әммә нисек башҡорт телен ауырыраҡ өйрәнеүе? Иң беренсенән мин Лондон ҡалаһында йәшәйем. Мында менә просто китап магазинға кереп, берәй башҡорт телендә китапты алай алмайым. Мында урыс телендә дә ҡайһы берҙә ауыр табыуы. Әммә бәхеткә Бәхеткә күрә, онлайн материалдар бар. Мин онлайн китаптарын тапҡайным, грамматика китаптарын таптым. Минең онлайн дәрестәрем дә үтә. Әммә бүтән сит илдәрендә ҡараһаҡ, материалдар бик әҙ ул башҡорт телендә. Һәм дә ҡайһы берҙә ул еңел түгел оҡшаған материалдарын табыуы. Иң мөһиме миңә сит теле өйрәнеүе ул ҡыҙыҡ булырға тейеш. Һәм дә кеше онотҡан телдәрен яңынан өйрәнеүе, ул белмәй, нимәне ул онотто. Беҙ белмәйбеҙ, нимәне беҙ белмәйбеҙ бит инде. Һәм дә 4 компетенция бар. Ул яҙыу, һөйләшеү, уҡыу һәм тыңлау. Был 4 компетенциялар төрлө кимәлдә булырға мөмкинлеге бар. Минең яҙыуы һәм уҡыуы иң ҡыйыны миңә. Һөйләшеүе әҙерәк еңелерәк бара. Һәм дә минең өсөн материалдар табыуы тағы ла ҡатмарлыраҡ. Әммә мин бик шатмын башҡорт телендә бәләкәй сағымда һөйләшкәнемә, сөнки миңә иң баштан ялғау таблицаларынмы шунда яттан өйрәнергә, ҡабатларға кәрәкмәй. Марина, мин все равно башҡа мына һыймай. Һиңә нимәгә ул башҡорт теле? Менә һин Англияла йәшәп ятаһың, ирең француз, атайың урыҫ. Мында Рәсәйгә ҡайтһаң, шулай уҡ
туган тумаса араһында күп тормайһың бит инде. Ул отпускыга шул бер айга кайтһаң кайтаһың. Миңа башҡорт теле нимәгә ул? Менә шуны мин башҡа аңлап етмәйем. Миңа шуны әйтһәң, мин успокоюсь. Эйе. Ул Диана ысынлап та бигрәк һәйбәт һорау. Минең дуҫтарым да улар да һөйләйләр. Нигә һуң һин шулай итеп башҡорт телен яңынан уҡыйһың? Иң беренсе, мин яртылаш башҡорт. Сөнки минең әсәйем башҡорт. Мин был телдә һөйләшеп үҫкәнмен. Һәм дә минең баласығымдың иҫтәлектәре был телдә. Башҡорт телен бөтөнләй онотаһым килмәй, сөнки миңә үҙемнең баласығымдың иҫтәлектәремә субтитр кәрәк. Шул кимәлгә киләһем килмәй. Ул миңә иң мөһим сәбәп. Икенсеһе, башҡорт теле ул бигерәк матур теле, бигерәк ҡуйы да, әммә матур. Башҡортса мин акцент белән һөйләшһәм дә, хаталар белән һөйләшһәм дә, ул бигерәк менә нисектер тәмле тип әйтәм дә, тәмле һөйләшеүе. Һәм өсөнсө сәбәп, миңә телдәр өйрәнеүе бигерәк оҡшай. Ул минең хоббим. Һәм дә миңә тел оҡшаһа, ул миңә етте. Шуға мин башҡорт телен яңынан өйрәнәм. Марина, һин бына сит илдә йәшәп, үҙеңдең араңда бер ниндәй башҡорт юҡ бит инде. Һәм бына тормошоңда ул башҡорт теленең кәрәклеге лә юҡ һымаҡ бит инде, әйбәт. Һөйләшергә, аралашырға кеше юҡ дигәндәй, әсәйең менән генә һөйләшмәһәң башҡортса, һәм шул һирәк ҡайтҡан саҡтарда, әйбәт, бына шулай итеп һин беҙҙе бик ҡыуандырҙың тиһәк тә була, һәм шулай уҡ беҙҙең ҙур ғорурлығыбыҙ тыуҙы. Бына үҙебеҙҙең шундай матур башҡорт һылыуы Англияла йәшәп, башҡорт телен өйрәнеп ята. Беҙҙең арала Марина бик дисциплинированный, бер дә дәрестәрҙе үткәрмәй өйрәнә һәм күп үҙаллы эштәр эшләй. Бына ысынлап та ошо уҡ беҙҙең подкаст идеяһын Марина тыуҙырҙы һәм тормошҡа ашырырға күп кенә көстәр ебәрә бит инде. Һәм уға башҡорт теле өйрәнеүендә киләсәктә уңыштар теләп ҡалғы килә. Мин ҡып-ҡыҙыл булып ултырам, Диана, рәхмәт. Это от души. Рәхмәт. Эйе, ысынлап та күптәрҙең тел өйрәнеүҙә дисциплина етмәй, хыялдары ҙур булһа ла башлайҙар ҙа ташлайҙар. Мин үҙем дә шуларға ҡарайым, мәҫәлән, балаларым менән күпме башлайым да ташлайым. Нимә әйткем килә, Маринанан беҙгә өлгө алырға кәрәк. Бер башлаған эште ташламай, аҙағына еткереп, матур итеп тел өйрәнергә. Рәхмәт, ҡыҙлар, ысынлап та әйткәнем бит инде уже ҡып-ҡыҙыл итеп ултырам, рәхмәт. Әммә бер кәңәш бирем килә. Әгәр һеҙҙең теләгеҙ бар икән, теле яңынан уҡыуымы, бер яңы телен өйрәнеүе, тотоғоҙ ҙа эшләгеҙ. Әйтмә эшләй. Тура килгән мәл булмаҫ ул. Бәләкәс кенә аҙымдар белән башлаһағыҙ, үҙегеҙҙең хыялдарығыҙҙы тормошҡа ашырығыҙ. Рәхмәт, Марина, беҙгә үҙең тураһында бөгөн матур итеп һөйләнең. Диана, рәхмәт. Башҡорт теле курстары асып ебәргәнһең. Рәхмәт, Физалия, рәхмәт, Диана. Ысынлап та ҡыҙыҡ булды был яҙыу. Бөгөнгө беҙҙең аралашыуыбыҙ бик ихлас булды тип уйлайым. Шуға ла ҙур рәхмәт һеҙгә, ҡәҙерле тыңлаусылар, һеҙ күбәйәһегеҙ, һорауҙар килә башланы, уларға яуаптар ебәреп торорға тырышырбыҙ. Һәм дә беҙҙең менән ҡалығыҙ, идеяларҙы, тәҡдимдәрҙе көтөп ҡалабыҙ. Беҙҙең Instagram селтәрендә подписчиктар күбәйә башланы, һәм дә шуға беҙ унда төрлө һорауҙарығыҙҙы, тәҡдимдәрегеҙҙе көтөп ҡалабыҙ. Контакттар шунда уҡ күрһәтелгән. Био тигән фотография аҫтында беҙҙең һелтәнмә бар бит инде, шул һелтәнмәгә баҫһағыҙ, һеҙ бына ошо беҙҙең подкастҡа барып сығасаҡһығыҙ. Һеҙҙе бына шулай 4 эфир көтә. Рәхмәт бөтәгеҙгә лә. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Күрешкәнгә тиклем.